여러분 안녕하세요. Tan, soy el trompetista Han Song-kyo del coro Gracias. Nosotros durante la semana pasada hemos estado cautivados en el corazón de Jesús y hemos estado muy felices. Por nosotros cargó el pecado y nos ha dado la justificación y la santidad. Estando siempre con nosotros, nos ha sujetado y nos ha dicho: "No temas". Ese amor de Jesús nos ha hecho sonreír, nos ha hecho cantar y nos ha traído hasta este lugar. La canción que le cantaremos es Junto con la corona de la espina, con la corona de la espina, estando junto al Señor. La corona de la espina que teníamos que realmente recibir nosotros. Ese amor es tan inmenso, nos ha dado este amor y nos ha hecho conocer realmente el secreto del Evangelio. Le glorificamos. Gracias. Mañana, un himno bello nos ha otorgado el coro Gracias. Junto con la conductora Unsuk Park y al coro Gracias, le damos el aplauso. Por el coro hemos estado muy felices. Ah, ¿qué hacemos cuando vayan otra vez al exterior? Desde el fin de noviembre tenemos la cantata navideña. Queremos que invite a mucha gente. A donde el pastor va, a donde está el evangelio, siempre está el himno del coro Gracias, por lo cual nos hace abrir el corazón y en nuestro corazón nos da el gozo. Y estamos muy agradecidos por este coro. Y somos muy felices. Hoy el coro va a practicar y prepara la cantata navideña. Pedimos la oración de ustedes. A continuación, el pastor Ock Soo Park nos transmitirá el servicio del domingo. Nada. Pero está traduciendo adentro. ¿No te has fijado si estaba traduciendo, si estaba saliendo el audio? No, es normal, era pues. Al empezar, se ha cortado. Pero está traduciendo adentro. Todo su volumen. ¿Me escucha? Ah, sí. A ver, con eso. Puede ser que el este. No, nada. Si lo desconecto tampoco. Nada, nada. Dalia, nada que ver. bajo el piso y así hacen el sistema de calefacción. Pero se había descompuesto, solamente hacían fuego y se llenaba de humo la habitación. En ese entonces, ¿yo qué pensé? Nax uka ratu kuns amuyayätaxa. Kunawsatixa nayaxa awkïxax chuymanïxa ukhaxa. Nayaxa taqi aka yanaka nax wakicharakiristwa, askicharakiristwa. Ukax jichhax wali suma askicht'ata jichhunakampi, nax wali sum lurt'arakiristxa sasina. Ukata kunaymana nayaxa ukatxa uka cementompi uskt'asaxa. Nayaxa ukatxa sapakipï ukham amuyaskarakiyätxa. Ukata, jilata, nayar mä vas umak suwaxt'itasma sasina. Nax ukhama uma nayaxa ukhampi amuyasirakiyätxa, nax ukhamapachat sasina. Janipï nayaxa kuns lurañ purkayäti, Tatit laykux. Nayaxa ukhama wawanakam, wawanaka, wakcha wawanakar yanapt'asina, jan utjirinakar yanapt'asina ukhama, ukatpï jichhax amuyaraktxa. Janiw naxa kunsa lurañ purkayäti, ukhamanakaw pasarakit jakawixan. Nayaxa walpï nax lunthatasirakiyätxa. Uka pachanakax nayaxa wali manq'at awtjañanakaw utjarakïna. Kunasatixa naxa aka trigo achunakaxa achurxän ukhaxa, nanakaxa uka yapunakar mantasapï jamasata lunthatsusina, ukhama apsusina. Uka manqha ch'umi manqhanakanxa ukata nina aktayasin ukanpï ukana phayañ qalltapxarakiyäta. Uka phayt'asisina ukata wali suma manq't'asina nanakaxa. Nayax kunasatixa amigonakjampi tantacht'apista ukhaxa. Ukax nayaxa sarakpï. Kunasatix naxa iglesia tuqir sarkayät ukhaxa, nayaxa juchararäyät, nayaxa wali, wali t'aqhisiñaw utjäna nayana. Ukata nayaxa walja jucha qhispiyasxañatakix nax walpï kunaymanñanak thaqharakiyäta. Ukat Tatituxa nayaruxa, naya jak'aru, naya laykupï uskt'asina, ukat jupax cruz tuqin ch'akkatata ukhamaraki. Janipï kunas ch'amäkäntixa, jan ukasti wali jasakitaynaw uka. Aka arunakapanxa sipï Tatitux jiwasanak layku jiwxi sasina. Inas jaqix parlapxipï, nax wali juchararät amuyasirakiyäta. Nayaxa juchanakatxa wali t'aqhisiña. Nax aka arunakap uñjatasina, sapürunjam uñjatäskata, Jesucristoxa na layku, juchanakaxa layku jiwarakitayna. Jupaxa janiwpï mä juchas utjkati jupanxa. Pero na layku jupaxa jiwaraki, ukat nan juchanakaxax qhispiyatäxaraki. Ukat nax wali k'uchiki jikxatsirakiyäta. Kunasa jan walïn nayana. Kuna iglesiaruti sarkayät ukaxa. Ukanx uka pachparakipï awatirinakasa, diáconos, jilïrinakas uka pachparakiw sapxäna juchararätän sasina. Nayax kunasatixa 10, 20 maranixayät ukhaxa, ukhapï nax amuyarakiyätxa. Janiw juchanïxt sasina. Nayaxa uka pachparakiw amigonakaxarux sarakiyäta, naxa juchararät sasina. Ukat mä uruxa. Ukat nayax sak, jumaxa, kunats jiwasaxa, mä awatirjamätan akanxa sasina. Mä yatichiratan jiwasax jumaxa, qhispiyasiñama jumax sapï sarakiyätxa. Ukham nanakax parlapxarakiyäta. Ukat nanakaxa, janiw kunasa jupampixa utjkarakïnti, ukat nayarux uñkatasiñ sarakita. Jumaxa sartam ikisktaw, jumaxa awatirit juk'amp, juk'amp yata sapï sarakitaw. Uka, jumax awatirix ukham sam jupar arxayam sapï sarakitaw. Ukat nayaruxa, uka iglesianxa uñisiñ qalltapxarakituna. Mä jisk'a cuartito utjäna ukana. Ukan waynanakaxa tantachtapipxarakiyäta. Kunayamana zapatonaka ukata walja jaqinakaw utjarakïna. Ukata ukanxa punku jist'arañ munayäta. Uka manqhan nayaxat parlasipkäna. Aka uksupar jupaxa, wali jupaxa janiw juchanïxit sarakisa sasin. Kunayman jan walinakpï jupamp lurapxayäta. Nayaxa Jesucriston wilap layku juchanakaxaxa apaqatäxaraki. Ukat uka iglesian nayaruxa, nayaxa mä ch'usakham amuyasirakiyäta. Ukat aka arunakap uñxat'asinxa, wali suma askirakïnapï. Ukat aka misionera tuqir mantasinxa, ukanpï kunasatix nayax tukuyxta, kunasax nax ukan yatiqañ tukuyxta, nayarux janipï khitis jawskarakitünti. Ukanxa mä misioneropï mä iglesia qalltaskarakïna. Ukat ukan invitarakitayna seminaristanakana, ukata ukan sarasinxa, juk'at juk'atakpï sararakïn uka tuqiru. Janiw kunas uka jaqinakar arxayirikiw sarapxarakiyät uka tuqina. Ukat uka markar mantasinxa, ukanpï llätunka phaxsinakaw ukan. Ukat nax uka tuqina wali yuspagararakta. Janiw kuna manq'asa awantkarakïnti mä semana. Mä jaqixa. Janiw maynirus naxa jiskarakti manq'a qullqi mayiri. Manq'ata utjañanakaxa pasarakïnwa. Llätunka phaxsinakaw uka tuqina ukham jikxatasirakiyäta. Champalí tuqirupï saraktxa, uka markat mistsurakpï. Kunastix uka markat mistkuxa, kuna chuymanis nax mistpachäta. Nayax manq'at jiwiristwa sasin, ukaw chuymaw nayar mantarakituna. Ukhama nax jaltxarakiyäta. Janiw nax khitirus maykarakiyäti, kunti munkayät uka mayañataki. Ukat nayaxa, ukana panichisxasina, wawanakaxa yurxaraki. Wali, wali, jan walinakpï pasapxarak. Tatitux sapürunjam nar uñjaskarakituna. Ukaw muspharkañaraki. Kunastix akimchun tuqir purkt ukhatxa, jan walt'äwinakax utjarakïnapï. Ukata esposa nana usur jaqiraki. Kunastix nayax ukham manq'at utjañanakas pasaptxa, ukat nanakax uka tuqina mä orfanatorio utjäna uka. Uka tuqirupï nayax aka directo, aka jiliri yatichiri ukampipï jikisirakta uka tuqina. Ukat nayaxa yatichañ qalltarakiyäta, uka tuqina, ukham, uka wajcha wawanakax uka tuqin jilasipkäna, kunas jupanakan katuqapxani sasina. Nayaxa mä semana yaticht'añ munta aka wawanakaru, jupanakaxa iyawsaw tuq jakañanakapataki sapï nax arxayt'arak aka director juparu. Ukat jupax ukham uñkat'itu, ukat nayar sarakitu. Ukat jupaxa ukhama purisina, nayaxa yaticharakiyät uka tuqina. Juk'at juk'atpi jupar yaticharaktxa, ukat jupaxa kuntï nax yatichkayät ukpi aka yatichirixa ist'arakïnxa. Ukat nanakaxa wali suma manq'a nanakar waxt'apxarakituna. Wali suma manq'a katuqapxarakiyät. Kunastixa manq'apta ukaxa, Tatitun arunakapakpi qhanañcharakiyät uka tuqina. Ukat aka yatiqirinakaxa, jupaxa, uka jupanakaxa wali munapxarakïna, esposaxampi ukham, ukata arumax wasitata wali suma manq'a waxt'apxarakitu. Ukat arumkama Tatitun arunakakpi qhanañchapxarakiyäta. Ukata mä 5 kilómetro ukpi sarapxarakta, ukata qhipa wasitata qhipar mantix ukhama, ukat aka wawanakaxa, kunamstixa Tatitun arunakap qhanañchapta ukaxa, wali askipunipï purirakïn chuymanakaparu. Janiw naxa yaqha jaqiruxa arxiskti, manq'at utjatu, janiw qullqinïkti sasina. Nax ukhapi uñjtxa Tatitux nayampïskapunïn uka. Ukat uka manqhi, ch'uma manqhanakanxa. Uka ch'umi taypinjam nax saraskarakiyäta, ukat naxa uka tuqina, uka ch'umi manqhanxa chhuxut naru purirakituna. Ukata kamacharaki sapï ukhan uñanaqaskarakiyäta. Ukata mä kuna jaqis yapuchatäkaspan ukhampi, ukata nayaxa uka ukuruxa uka nanakatakixa uka frambuesa sata muxsa achunak wakicharakiyät. Ukata uka tuqinxa nayan jakawixanxa, nayruxa thakipanjampuniw irpnaqasituna Tatitux. Aka qullan arunakap uñjat'asinsa, nayrax ullart'arakiyätpï, kunastixa ullart'kayätxa, ukata mä arut, mä arut uñacht'ayaskituna aka qullan ajayux nayaru. Kunastix cuartel tuqir sarasinsa, ukat kutt'anxasinsa, kimchhun tuqinsa, jichhakamapï naxa khitimpis jikisktxa, Tatituxa nayan jakawixan dueñopapuniw. Qalltanxa, kunawstixa jan walt'äwinakan paskayätan ukax janiw mä 10 centavos maykayäti. Janiw manq'at utjat sasas siskarakiyäti. Kunastix Tatitux nayampïskatapxatkan ukaxa. Cuartel tuqir saran, ukan jan walt'äwinakax utjarakïnwa, ukat Tatitux nayaruxa yanapaskarakituna. Aka cuartel tuqinxa, kunastix cuartelat kutt'anxasanxa, kuns nax sarakiyät. Tatitutix nayampïskchixa, ukaxa, uka mä wasar tuqir sarasin ukan sakirista. Nayax kuna khaysa thaya marka tuqirus sarax uka tuqinsa, janiw khitisa uñjkaspati aka nayranakapampi. Janiw Tatiturux uñjksnati nayranakasampi. Jan uñjas, jan mayni jan uñjki ukaxa, aka qullan arunakapa qillqataki ukaxa, janiw k'arïkit mä arusa. Taqpach aka arunakapi, kuntix Tatitux arski ukaw qillqt'ataski aka arunakana. Kunjamtixa akham arunakar iyawski ukaxa, kunjam lurt'atäkiti ukaruxa. Ukata khays cuartel tuqir sarasinxa, ukan sartasinxa. Ukat, uka tuqina. Ukan khitirak lunthataspacha sasina. Cuartel tuqina. Nax uka pachparakipï janip Nayaxa lunthatasiñaxaw sasina, akax cuartel manqhaw sasina. Nax lunthatasiñaxaw sasina. Ukat arumaxa taqpachani, ukata bañat kut'anxasinxa, ukata nayaxa ukhana lunthatasirist sas, phacilakiw sasina. Nayaxa lunthatarupï uskusirakiyäta. Ukat Tatitux narux kamsas arxayaraktuna. Jumax walikiskiw lunthatasïtwa sasina. Jumarutix katjapxätamxa. Aka cuartel manqhanxa kunjam sumaxa qhanañchät Tatitun arunakap sasina. Ukat nax sustjt'asirakt mä juk'apacha. Uka cuartel tuqina lunthatasix ukata maynirux ukhama anataspayakis apaqaskuta jupaxa Tatituru iyawsaraksa, ukat jupax lunthatasiskaraksa sapxitaspa. Cuartel manqhinx nayaxa janipï Tatitun arunakap qhanañchañ purikxarakiyätix. Kawktinax saraxa, cuartelar sarasinsa, ukata khititixa Tatitun arunakap qhanañchasin ukaxa nayaruxa wali k'uchisiyarakituna. Ukat nayaxa, inas uruna nayaxa ukat wali k'uchisirakiyäta. Ukata kimsa maranakapi, 30 phaxsinakaw ukhanxa. Janiw nayaxa anqar mistkayäti. Sapü domingo uru nayaxa uka tuqina. Janiw awatirix utjkänti, nayaw taqikun lurarakiyäta. Ukatxa, nayatixa awist'apxama, aka janiw tukuyañjamäkiti. Ukat Tatituxa nayampiskapuniw, ukat Tatituxa nayaru irpnaqaskitu sasina. Janipuniw nayaxa uka Tatituruxa, juparukipuniw naxa jak'acht'asta. Ukata ichhaxa aka cuartel tuqit mistunxasinxa. Uka tuqinxa mä jach'a Tatitu pachañ uta lurasirakïna. Kunax kawkhantix nayaxa ukhankaskayät ukaxa taqi yanakaxpi lunthatsupxarakitu. Ukat nayaxa, nayapi taqinit sipansa jilirirakiyät uka tuqina. Yaqhanakartix ukham lunthataspan ukaxa. Nayaxa Jesucristoru nayaxa iyawsatax laykjamakiw jupanakax ukham lurapxatayna. Ukata taqikuna nayaxa Jesucristoru iyawsasin nayaxa ukat iglesiar, ukat arumay, sapa arumaw Tatitur mayirakiyätxa. Ukat janir cuartelar sarkasinxa, uka cuartel tuqin mä awatirpi jutarakïna. Ichhunsu satarakïnapï jupaxa. Ukat jupaxa wali suma jaqirakïnapï jupaxa. Kunasti Tatitun arunakap parlt'an ukaxa, nayaxa sargento satarakiyätpï uka tuqina. Ukata, ukat cuartel uka tuqina, janipï kun lurañ purikarakiyäti. Ukata aka soldadonakaxa, jumaxa janiw aka cuartel janiw jumaxa apanukkasmat jan kutt'ayxät taqi yanak ukhaxa sapï sarakitux. Ukat nayaxa taqi yanak kutt'ayxañaxarakïnapï. Ukat aruma, mä arumaxa, uka iglesia tuqin nax Tatitur mayirakiyäta. Ukat, uka awatirix janiw khitisa ukankänti. Ukata, uka awatirix sarakituna. Jumaxa soldadoparak jumax kutt'ayxtati sasin. Nayax taqikun kutt'ayxt sasin. Ukat jupaxa uka tuqin mistusinxa. Pä kasta, pä qullqinakpi jupaxa waxt'arakitux. Wali k'ispinthapitanwa. Ukax jumaxa kutt'ayxam akampix sasina. Jumaxa katuqt'asimay sapï sarakitux. Walikiskiw sasin. Jumax katuqam aka sapï sarakitux. Ukat uka nayaxa uk katuqtha wali yuspagarasina. Ukata, ukaratuxa nayaxa. Ukata, ni kunaxas utjkitu, akampi jumaxa askichasim sasin. Akampix walikiw sapï sarakitux. Ukat ukaratuxa, ukatpï cuartelat mistxäsinxa. Kunasti uka punku mistsunkayät ukaxa, 30 phaxsinakapï uka cuartel tuqin jakarakitäta. Ukat kunaymananakaw pasarakïna. Kunjam Tatitux uka tuqin irnaqatayna. Aka Tatitutix nayampïskchixa. Kuna kawki wasar tuqinsa jakä ukansa wali ch'amanikiw jakaskäx sasina. Uka pachpa taqikuna tuqinsa jakaskä. Tatitur jan llawqt'asin janiw utkit sas janiw jumanakax sapkasmati. Aka qullan arunakanxa kuna walja jupana uñast'äwinak churarakstu aka tuqina. Aka arunakapax kamsas saraki. Aka mä viña sata uka tuqin parlaskaraki. Diosan reinopaxa mä jach'a yapunimpi sasiwa wali alwata sari irnaqirinak thaqiri, jupan uva yapup apthapiñataki. Aka viña sata uka yapunxa. Janipi uka tuqinxa, janiw uka tuqinxa, aka irnaqiri sarañanakapäkiti. Jan ukasti, kunawstixa jiwasaxa, kunawstixa jan dueñokankixa, janipi khitis irnaqkitixa. Aka juk'akpi irnaqapxarakixa. Kunawstix dueñox ukankixa, ukhakipï jupanakax irnaqapxarakixa. Ukata sapüru maynixa katuqañaparakïna uka tuqina. Ukata mistsusinxa uka kimsa pachanak saraqkipan ukata yaqhipanakaxa uka plaza tuqin jikxatasipkarakïna. Uka tuqin jupanakan yapuchañanakapänxa, uka taqpachani uka tuqinxa, ukat juparuxa khithapxarapispäna. Kunats jupax wasitata thaqir sarpachäna. Ukat uka tuqin ukhama thaqir sarasina. Ukat jupanakaru ukana katuqañapataki. Ukatxa, ukat jupanakaxa ukhama churañanakapataki, sapürunjama mä qullqi churañataki. Janiw jupanakaxa irnaqaykiti uka tuqina. Jumax aru jayp'ukiw maynix mantarakïna, ukat juparuxa sarakïna. Ukat jumaxa mantaskakim sapï, ukat yaqhipanakax ur jornalapï irnaqasipkarakïna. Ukat juk'ampi jayp'u tuqirux, mä pachakipï aka phisqa jayp'u uras mantirixa irnaqxarakïna. Ukata igualak sap taqir juparux churapxatayna. Ukat aka jaqinakaxa, jupanakaxa uka tuqina, aka viña tuqir khithakän ukaxa, yaqhipa irnaqirinakaxa, uka tuqin irnaqiripï sarapxarakitayna. Ukar khithasinxa, uka campo tuqir khithasinxa, jupanakaru uka tuqir khithañanakapäna, ukata plaza tuqir kimsa pusä jayp'u urasapï jumaruxa mä qullqi churäma sasina. Ukat jiwasanakax kunatix ukham amuytan ukhaxa. Ukham khitasina jaqinakaru, uka viña tuqiruxa apsuñanakapataki. Jupanakaxa irnaqañanakaparakïnapï. Ukankaskañaparakïnapï dueñopax. Yaqhipax amuyapxipï ukaxa irnaqañatakiw sasina. Ukat aka dueñoxa, janipï aka dueñonax irnaqayañatakïkitix. Jan walinaka jupaxa qullqi churañ munäna. Akapï Tatitu jiwasanakaru arxayaskarakstu. Jiwasatix yaqha kasta uñjañäni ukhaxa. Khititix nayampi mayaki sartapxat ukhaxa, mä qullqi churañ munsma sasina. Uka jumanakampi jakam askinjama, janiw naxa irnaqäwinxa kun uñjañs munkti sasina. Ukat aka arunakapanx sipï. Aka, akham sasaw saraki. Ukat jiwasanakaxa, akanak jan sum yatipkipanakaxa, ukat jupaxa wali sum jupaxa irnaqañapawas, ukham jaqix amuyaraki. Tatitun chuymapax janiw ukhamäkiti. Tatit nayraqatax janiw Tatituxa uk munkiti juman irnaqäwima. Alwata, khitinakatix alwa mantkan jupanakaxa, mä qullqi churañpi jupanakampi parlapxarakitayna. Ukata, jayp'u mantki ukax mä pachakipï irnaqaraki. Kunatsa pachpa ukhamraki jupar churaraki sasina. Nanakax alwaxay mantapxta sasina. Na alwatpach nanakax irnaqapxta mä qullqi layku sasina. Ukat jupaxa, ukax nayaw kuns janiw jumaxa, Tatituna chuymap uñt'ksnati, kuns uñjksnakana. Janiw jiwasar irnaqayakstuti. Ichaxa jumaxa wali ch'amanak lurañamaw sasina, wali sum lurata, ukkhaw bendición churam sasina. Tatitux na laykuxa irnaqañ muni na layku, ukat nayaru ajllisirakituna. Kuns Tatituxa naya layku lurañ munaraki. Aka qhanpi, aka arunakapaxa qhanañchaskaraki. Tatituru khithani. Kunats Tatitur khithanpacha. Jiwasanakaxa jan juchanïxañasatakipï khithaniraki. Jiwasan jiwañasäkan ukhan jiwañapatakiw khithanïna. Tatitux Jesucristor khithankän ukhaxa, ukata jiwasaxa Tatitun wawapätanwa. Jiwasaxa aka jucha layku tukkhatañasänwa. Ukat Tatitux kamsas saskaraki. Jiwasax jucha laykupï Tatitut jithiqtatarakiyätan. Ukat Jesucristopï taqpach juchanakas jariqxarakstu. Alaxpachanxa Jesucristompipï mayaki jakxaraktan. Ukat jupampi ukaw Tatitun munañapaxa. Ukat sapxsma. Ukat aka uraqiru Jesucristor khithanirakïna. 33 marani ukhaw Tatitux uka tuqin Jesucristox ch'akkatati qhatasirakïna. Uka kimsür uta jaktanxan ukasa uka Tatitun munañap lurañataktaki. Uka Tatitun munañapaxa. Jichhaxa jiwasanak layku jiwkän cruz tuqina. Walja jaqinakapï Tatitur nayaxa juchararätwa sasin. Ukaxa yaqha kastarakipï Tatitun. Jichhaxa nayaxa janipï jasakïkänti Tatitun Jesucriston ch'akkatayasiñapa. Ukata nayata apaqita sasina. Ukat Jesucristox sarakïna, akxa sarakitayna. Ukat Jesucristox chiqpachansa aka uraqir jutasinxa. 13 maranak akankasina. Ukat jupax jichha aka monte Getsemaní uka tuqin jupaxa Tatitur mayaskarakïna. Tatitun munañapäpan, jan nan munañaxäpanti sasina. Jiwasan juchanakax laykuxa jiwañapapunïn khitisa. Janiw khitis jiwkaspat juchanakas layku. Jumaxa, mayni jan juchanipï jiwañapax, jan ukasti, khimatix juchanistaxa, ukatpï Jesucristox jan juchanikänti, jiwasan juchanakas layku jiwarakïna. 33 marapï jakarakïna. Kunawsatixa jupaxa aka cruz tuqitxa jupax jaltaspänwa. Jiwasanak laykupï jupaxa kunjamti maykäna Getsemaní tuqina, ukhama aka copax saraqitpan nayat sasina. Jani Tatitun munañaparjamäpan, jan nan munañaxäkpanti sasina. Ukata, uka tuqina, ukata waljanipï uka tuqina, wiñatakipï thiqtxarakïna. Ukhampï Tatitun munañapaxa phuqasxarakïna. Cruz tuqin ch'akkatata, kuntakisa aka sepultur tuqir uskuntapachän, mä aru tuqikipï. Jiwasan juchanakata apsusxañatakipï. Ukat Jesucristoxa uskusirakïna aka mä kurun ch'apit lurat kurunsa. Ukat juparuxa ch'akkatapxarakïna. Ukat jupaxa uka tuqina ch'akkatat jikxatsirakïna. Ukat jupaxa ukan jiwañapäna. Jiwasan juchanakas layku jiwaraki uka tuqina. Jiwasax jan juchanïxañasataki. Ukat jichhürunakanxa walja iglesianakanpï, wali jaqinakaru, taqi jucharanakaru uskupxaraki. Tatitun cruzapka ukharus uskupxi. Jesucristo janit walurkpachäna. Jesucristo jant walurpachäna. Ni ukhamäkiti. Taqi juchanakas apasxi. Taqinipï sapxi juchararatan sasina. Aka arunakapanxa sarakiwa. Aka arunakapanxa qhanpï saskarakixa, Jesucristo tuqiw jiwasan juchanakasax qhispiyatax sasina. Chiqpachansa nan juchanakaxa qhispiyataxatayna. Ukata qalltasinxa na kullakaxar sarakiyäta. Kamsas jupax sarakitu, uk jupar sasina. Aka awatiris saskipï juchararatsin, aka jilïrisa juchararatsaw sas. Jumatixa iyawsantaxa, jumatix juk'apacha saraqatkuxa, jumaxa, kunawstixa, jumax juk'ampi apaqasiñamaw chumama, awatirinakas taqi jupanakas juchararat sapxi ukaxa. Ukatpï nayaxa janiw kullakaxarux kamsañchpixayäti, ukat yuspagarakiyäta, ukat suxta phaxsitxa. Kullakaxa uka pachparakiw qhispiyañ katuqarakïna. Maynit, maynit nan familianakaxa qhispiyañ katuqarakïna. Kullakaxaxa 12 mara jilïrirakipï. Jupaxa jilïrirakipï, jupaxa umañ yatirakïnapï, mä urupï qhispiyañ katuqarakïna. Ukat jupaxa arxayarakituna, mä testimonio jupaxa sarakituna. Jupax mä urpi arur apthapir sarakitayna. Jupampi ukana apthapisipkayäta. Uru jornalapi ukana apthapisipkarakiyäta. Ukata jilïrixa, jupaxa parlañ munarakïna. Jumaxa wali k'uchakit jikxatsirakiyäta, kunasti qhispiyañ katuqkayäta ukaxa, nayaxa uru jornalapi aka iyawsa tuqat parlaptxa. Ukan manq't'asin, uka apthapisina, ukhama parlt'asisa. Wali k'uchikipi jikxatsirakiyäta. Ukata nan sullkirixa, sullkaxa jupana ukhama irnaqasina, jupaxa Taytur iyawsarakïna. Nayaxa uka tuqinxa, aka uka tuqinkaskarakiyäta, ukan sapakipi jakarakiyäta. Jilaxa qhispiyañ katuqxarakïna. Uka usut jupaxa qullasxarakïna. Ukat jichhaxa, jupaxa mä 74 ukha maranïxarakpacha. Nayaxa jupaxa janiw juk'amp jakaspat sasina. Ukat Tatituxa nayaru sarakitu, kunayman tuqit nayaru jupaxa, nax mä juk'apacha amuyt'añäni, nax mä juk'apach jumanakaru jak'acht'anipxäma. A ver, amuyt'añäni akhama. Nayax Tatitut sañäni. Ukata Jesucristoru khithani, taqpach jiwasan juchanakasa apasxi, ukat jiwasa taqi juchar aratan sasa sipki, ukat maynix saspa nayaxa Jesucriston wilap laykunaxa qhispiyatät sasina. Kunjams Tatituxa ukapi, ukat nax jumaru irpnaqäma, ukat nax jumampiskä sasina. Jichhax jumax uk qhanañchäta sasina. Amuyaptati. Nayaxa janiw kuntakisirkti. Wali lunthat jaqirakiyätwa. Ukapachparakiw k'arisiri. Ukata nayaxa iglesia tuqirux laqapuniw sarakiyäta. Ukat mä urupï Taytun arunakap ullart'askarakiyäta. Kunawsatix Taytun arunakap uñjatkayät ukhaxa. Walja cristianokapix kunjamsa jupanakax uñjatpachän aka qullan arunakapa. Aka qullan arunakapanxa qhanpï parlaskarakixa. Jesucriston wilap tuqi jiwasan juchanakasax qhispiyatax sasina. Ukat jupanakax janipï amuyañjamäkarakitixa. Taqiw juchar aratan sapxixa. Awatirisa, jiliri hermanonakas. Nayaxa aka chiqpach arunak uñjatkayät ukhaxa, qhanapï nana juchanakaxax jariqataxatayna. Kunawsatix aka arunakap uñjatkayät ukhaxa, ukhaxa. Nayaxa uñjatarakiyät, walja juchanïxayät uka. Ukat naxa aka juchanakat qhispiyasiñ munarakiyäta. Ukat nayaxa thaqarakiyäta. Kunjams nax qhispiyañ katuqirist sasina. Kunawsatixa wali aka qullan arunak ullartkayät ukhaxa. Sapürunjamapï nayaxa 10 pachanakapï ullart'arakiyätxa. Nayaxa mä semananpï taqpacha qullan arunaka ullart'añ tukurakiyäta. Taqpacha aka qullan arunak ullart'arakiyäta. Ukata taqpacha aka qullan arunaka Levítico 4 ukanxa saskarakixa, kunjamsa maynixa kunawsatixa jiliri jucha lurki ukhaxa, kunawsatixa taqpacha aka, kunawsatixa maynixa jucha lurki ukanakaxa, nayax mä, nayaxa juchanakaxa t'apaqasiñatakixa, nayaxa uka arunakax p'iqixaru katuqarakiyäta. Ukata mä pobre jaqitixa jan amuyaskasina Tatitun Diosan arunakapa contra jucha lurkanixa, kunapachatixa jucha luratapäka amuyasxani, ukapachasti mä k'umara qachu cabra ofrendata aparakini. Uka qachu cabran p'iqipxaruw amparapa luqhatasawa kharinukxani, kawkhantixa nakhantayañataki uywxanakkhita. Kunawsatixa, kunatsa ampara uskusiñapan. Ukan kuns nax yatiqpachäta. Tatituxa, kunawsatixa jaqiru lurkän ukhaxa, chacha warm lurkän ukhaxa, mä chacha warmpi lurt'arakïnxa. Kunawsatixa panpachani junt'apipkuxa, inasa jupaxa wali suma walja wawanakaniskpasa, jan chachampixa nipï wawanïkaspati, ukata chacha warmpi panichasiñapaxa wawa utjañapataki, ukatxa sarakipï. Ukata yaqhipanakaxa janipï, ukatxa ukanxa sarakixa, ukapachparakipï, nayatixa aka mä kunatsa maynixa p'iqir mä mara pasxarakïna, wasitat nax aka arunakap uñjatarakiyäta. Nayaxa walja kutiw aka arunak uñjart'arakitäta, aka Levíticos, ukata p'iqxaru luqhatasinxa, ukat jupaxa, Aarón jupaxa p'iqxaru usxatasin, ukat jupaxa sarakini. Uka aka p'iqipxaru luqhatasinxa. Kunawsatixa aka mä oveja jiwki juchanakax layku ukaxa, ukhapï maynixa juchanakaxata qhispiyät jikxat sarakixa. Ukata aka mä ovejaru pasxi ampara luqhatasinxa. Ukata Aarón jupaxa taqpach paypach ampara luqhatasina, ukat jupaxa taqpach juchanakapaxa perdonatäxarakiniwa sasina. Ukhama, ukham sixaya aka arunakapanxa. Ukhatpï nax amuyarakiyät. Kunawsatixa Jesucristoxa mä bautiskäna umampixa. Nayaxa, kunats jumaxa juta akaru, nayaw, jumaw nayaru bautisañamax sasina. Ukat Jesucristox sarakïna. Ukhama taqpacha jiwasan. Ukatpï ukana bautisasirakïna. Ukata, uka tuqinxa Espíritu Santo akaw nana yuqaxaxa sasina. Janipï bautismokitix uka tuqina. Kunawsatixa ovejaru paski ukhama p'iqita luqhatarakïna jiwasan juchanakasaxa. Jesucristoru pasxarakïna taqpach juchanakasa. Ukat aka arunakapanx saskakipï. Kunawsatixa Juan uka qhipuruxa juparu purkäna ukhaxa. Qhipuru uñjarakïna, ukat sarakïna. Akajay Tatitun Corderopaxa jiwasan juchanakas apasxix sasina. Ukata juk'at juk'at amuyasxarakïna. Jesucristoxa kamsas sarakïna. Ukhamaw wakisi taqi justicia phuqasiñapataki sasina. Kunjamsa taqpach aka justiciax phuqasispa. Taqpach juchanaka qhispiyasiñapaw, Tatitun munasiñapaxa phuqasiñapataki sasina. Ukat qullan ajayu jutasinxa, ist'arakïna. Akaw nan wawaxaxa juparukiw ist'araktha sasina. Tatitun munañaparjamaw jupaxa aka uraqir jutarakïna. Uka jiwasan taqi juchanakasa katuqarakïna. Ukat Tatitun arupax ist'askayna. Aka nan wawaxax jupan ukat qhipürux jupax jutarakïna. Kamsas ukata sarakïna. Akapï wawaxaxa, akaw Tatitun Corderopaxa taqpach, aka uraqin juchanakap apasxirix sasina. Kunakasta jaqiskpasa. Qawqha kutisa jupaxa, ukhamapï jupaxa aka cruz tuqin tukuy tukxaraki. Jumanakatixa juchararaskta sasipkätaxa. Ukaxa kamsañs uka munixa, jumaxa jan wal lurtaxa, janiw wal lurktat sasin. Ukat jupaxa, jumanakaxa, Tatiturus llakisiyaptapï. Tatituxa 33 maranak jakasinxa, ukata jiwasan juchanakasa qhispiyxarakstu. Ukata Jesucristoxa janiw ukhama suma arukiti. Ukhamaxaya. Nayaxa 1962 uka maranxa mä alwapï nan juchanakaxaxa qhispiyataxsa sasina. Ukaru nax iyawsaraktha. Janiw nax juchanïxti sasina. Ukat nayaxa iglesia tuqir sarasinxa. Ukat nayaruxa uka tuqina. Janiw nax iglesia tuqir puriñpirkakiyäti. Ukata, uka iglesia misionera tuqir sarasina. Copton tuqir sarasinxa. Uka ratuxa. Ukkhaxa. Kunasatixa uka cebada apthapiskan ukkhaxa. Ukata aguacerunakapï qalltarakïna. Aguacero purxatañ qalltarakïna. Ukata cebadanaka achuñ qalltarakïna. Mä wali jan utjañ poblarakïna. Janiw kunas yapuchatas utjarakïnti. Janiw nax kunatxa kun jaqix yatirakchi. Nanak puebloxanxa wali jaqixa. Uka tuqinxa ukhama, uka cebadanaka yapuchasinxa. Uka jupanakaxa, uka tuqina, ukana, ukat uka tuqina, aka mä arrozsa phayapxarakïna. Ukat mä waynitupï nayar sarakitu. Nayax janiw atajaskäti, jumanakaxa aka Taytun arunakap qhanchamataki. Pero kunasatixa, jumanakaxa, jaqix manq'aski ukhax jan arxayapxamt sasina. Janiw jumanakaruxa, manq'añanakamatak khitis arxayapkätamt sasina. Jumanakatixa manq'apxäta, jupanak waxt'apxätam ukaxa, ukat jumanakaxa, akatxa mistxapxätaw sasina. Ukhamapï pasarakïn uka tuqina. Janipuniw nayaxa manq'at parlkayakiti. 90 phaxsinakaw ukhana arxayarakiyäta. Tatitux nayarux manq'a churarakituna. Tatitux kunjams nayaruxa imaskituna uk qhanpun uñjarakiyäta. Tatituw nayampiskarakïna. Chiqpachansa wal yuspagarayät Tatituru. Nayaxa Tatit jak'ankaskiti, janiw walja qullqinïskirist, nayaxa Tatitumpipuninaxa walja uraqinïskit sipansa. Awisaxa manq'ata utjasiñanakax utjarakïnapï. Tatituxa janipuniw mays uñtaskänti. Ukata aka viña uka dueñoxa, jupaxa yapucharakïna, ukat kuns luraskäna, kuns jichhaxa luraski. Jupaxa qullqi chiqintayañ munaskän jaqiru. Alwat jutaspkasa, jupaxa mä qullqi churäma sasina. Chika urus jutaskpan, pusa jip'u uras jutaskpan, jupax iwalak mä qullqi churaskäna. Jupaxa, ukat jiwasaxa. Kum wali ch'ama nayaxa, wali ch'am tukusaw, kuna akanakxa, ukat jupanakaxa, ukat jupaxa jichhaxa qhispin katuqapxi ukata, iwalak sarapxi. Tatitu ukhama jiwasaruk Tatitur apayañ munstu. Tatitu jiwasar churañ munstu. Taqi jaqinakaru qullqi churañ munaraki. Ukpi uñt'añapax maynixa. Jutam sasina. Nax mä dueñoxa utjitu, wali qullqiniw sasina. Janiw jupaxa sarañani, nampi sarañani sasina. Jichhaxa ukat anatasiñan, ukat sarxañan. Ukat uka qullqixa, uka jupaxa jayp'uxtasin nan qullqix apasxisina. Dueñoxa janiw uka chuymanikiti. Jumaxa, ukana, ukaw aka dueñon chuymapax. Jiwasan amuyusaxa yaqha kastapï jiwasan chuymasaxa. Ukata Tatitux yaqha amuyunipï jiwasat sipansa. Jumanakatixa q'ala amuyunakam apawachiñama Tatitumpikisiñataki. Mä surupï aka oratoria de inglés sat uka pasaskarakïna. 22 maranakapï ukhama. Walja jaqinakaw jutarakïna aka tuqiru. Ukatpï taqi, taqpach aka jaqinakampipï, ukatpï mä wawa, mä iglesia tuqina ukhama, janipï utkarakitix aka escuela dominical sata, janipï ukan utkarakitix wawanaka, waynanakasa. Ukata walja wawan niñanakapatakipï ukxa yaticharaktan. Ukata jiwasana awkch'isasa, walja wawanaka, ukat nayarux sarakitu. Phisqa wawanïyätaw sasina, kimsa wawanïskayäta. Ukax sasina. Ukhakiw sasinpï sarakta. Uk chiqpachansa. Ukatxa pä lluqalluwa mä imilluwamp ukhama. Kunatix kimsïruwa ukaxa, walpi jupaxa yupaycharakïna uka ura. Taqiw wawanakaru, kunasatixa, janipï jupaxa wawanïxarakïnapï. Wawax, mä warmixa janipï uka ñuñukan wawaruxa. Uka wawa, jan munañapas utjkän ukax munasiñ qalltarakïna. Janiw ukhama, mañaxa, kunasatixa, taykax ukhapï ukar kutxaraki. Kunasatix wawanixa ukhaxa, walja aka jan walt'äwinak taypitpï jupaxa, ukhan jupaxa wali munasiñapax utjarakixa. Kuna ukata aka walja, janipï taqpacha warminakax wawani qhatsipkarakitix. Mä aka mamasat sutinixa wali askirakipï. Ukata chuymapaxa ukhampi Tatitux uskt'asirakistu jiwasanakaru. Tatitun wawanakapaxa mä taykhama uñjarakistu jiwasanakaru. Tatituxa jiwasarux taqinaka uskurakistu. Janiw jiwasaxa kuna yanaka ukha churaña ukhama amuykitixa, jan ukasti jiwasaxa wal kunayman yanaksa churakstupï, munasiñapa jiwasaru churarakistu. Wal yusparkañax utjipï, kunasa wali jach'a Tatitun munasiñapaxa, ukapï kuntï Tatitux jiwasar qhispiykistu ukax. Janiw khitis alaxpachar sarkaspat jan qhispiyañ katuqasina. Alaxpacharu apañ munstu taq jiwasanakampi. Ukatpï Jesucristoruxa cruz tuqir khitasina, ukat ukana. Maynixa juchararat siski ukaxa, kunjamäpachas Tatitun chuymapax. Jumaxa wali ukhamti saskpacha. Wali chuyma ust'ayasirakpacha, janiw ukhamäkiti. Taqpat juchanakamaxa qhispiyataxiw sasina. Jumax Tatitun arunakap uñjatam sapï saspacha. Aka 2013 uka maranxa. Aka mä campamentopi Ghana tuqin apaskarakïna. 230 ukha waynanakaw jutarakïna. Ghana uka jilï irptiripi uka tuqina katuqarakïna. Ukata wasitata uka tuqinxa jupaxa ukhana jikisirakïna. Ukat jupaxa janipï aka esposapax utkänti aka jiwasan akhama. Ukat jupanakaxa ukharu autop sit'ayasin, ukat nayaxa uka Ghana tuqir purkayatkhuxa, uka avionat saraqasin, uka conferencia tuqir purkasinxa, janiw naxa isi kamt'asin purkayäti, ukhampi nax parakta. Ukat jupaxa uka tuqin saxipa. Nayaxa wasitata, janipï ukhamäkarakïnti. Jupaxa ukhana, ukat jupaxa nayar sañ munarakïta. Kunasa kamachisapï sarakit. Ukata aka jilïri presidentex wali usutay jikxatsit. Jumaxa ukapampi jikismatï sapï sarakit. Ukat nax uka tuqir sarakiyäta. Ukat jupaxa ukhana wiñt'ata jikxataskarakïna. Kamsas ukat jupax nayar sarakituna. Awatiri yuspagara sasina. Akar jutañataki. Ichha alwaxa ukhana sartasina. Ichhaxa qawqha marampis jakaskirista sapï sarak. Ukata mä mara kimsa ukata nayaruxa akhama uñjaskarakita sasina. Ukat juk'at, juk'at, juk'ampiw aka usuxa nayaru aynachjayaskita sasina. Qawqha urunakampis nas jakaskirista sasina. Nayaxa phisqa urumpikiw jakirista sasina. Jichhürpachas jakiristwa sasina. Nayaxa ukhamakispa sasina. Ukat aka presidentex kamsasitu nayaru. Ichaxa aka presidente janiw nayarux kunas utjituti sasina. Kuns mä aru sañ munsma sasina. Inas nax presidenteskta, nax juchanak lurarakti sasina. Nayax janiw qhispiyañ katuqkiristi sasina. Nayax juchanakampix nayaxa infierno tuqiruw sarä sasina. Nax ukat wali llakista sapï sarakta, asxararakta sasina. Ukat nax sarakta. Kunjamat jumax yatta juchararatama sasina. Janit nax juch lurkt ukata sasina. Ukat jupax ukan sustjasirakïna. Ukat Ghana tuqinxa, aka tuqinxa ukhamati khititix jucha yatki ukax jupa pachpati. Kunatix mayna jucha nayaxa mä mar pä maraw cárcel tuqir sarasas ukhamtsi. Jumatixa, juma pachpax janiw juchamata akhama parlkasmat sasina. Aka mä juezapi jumaruxa sañapax juchanakamata. Ukata jupaxa na pachpa narakïnpi. Ukat nax sarakta. Ukata jumaxa irpiri sasina. Jumax juchararat. Jumaxa kamsañcha aka arunakapan muni sas, uk jumax yatiñama sasina. Taq jumax juchanaka lurakta sasina. Ukata jupa pachpaxa mayniw jupana juman juchanakamxa parlañapa sasina. Maynixa kunasa aka juchanak laykux kunjalus puriñapa ukpi uñjañapa sasina. Kawkhankaskisa ukaxa sasinpi jupax sikt'arakitu. Aka qullan arunakan ukham parlaraki sapï sarakta. Uñjat'añ muntati sapï. Ukat jupax saraki, uñjañ munta sasina. Niyaxa aka Romanos libro 3 jaljapa, 13 t'aqan ukanxa. Ukat si taqiniw jucha lurapxatap laykusti Diosampix janiw katuqatäkanipti sasina. Ukatxa, ukat Tatituxa, Tatitu qhanpach, ukat jumanxa, uk uñjañ munaraktati sapï sarakta. Ukat jichhaxa sarakixa. Aka Romanos 3:23 ukanxa, ukat si taqini jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti sasina. 24 t'aqapansti sarakipï. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakarux qhispiyarakistu sapï sarakixa. Ina ch'usatakwa jiwasaxa jupan wali jach'a munasiñapata qhispiyatätan sapï sarakixa. Inas aka pastor ukspa jupasa arspan, jan ukasti akaxa Taytun arupapï. Kamsas Taytux saraki. Taqi jumanakax juch lurapta. Ukatxa Jesucristo tuqiw jumax jiwasan juchanakas q'ipisxaraki, ukat qhispiyaxarakstu, ukat wiñay jakañ churarakstu sasina. Janiw kuns lurktant jiwasax sasina. Jiwasax akanxa sipï, jiwasanakarux qhispiyarakistu sasina. Ina ch'usatakwa sasina. Akapi, aka, ukat aka watirix wali jupaxa ch'allxtataw jikxatasirakïna. Kunamana walja arunakaw utji akhamanakax sasina. Walja pataka tuqin akham parlaraki aka arunakapan sasina. Mä arumpi jumar ukhama nayrïri Corintios ukampi uñjat'arakta. Kamsas akan qillqt'askaraki. Ukat akanxa. Akanxa sarakipï. Jumanakatxa yaqhipanakaxa ukhamäpxarakiyätawa. Ukampisa jichhaxa q'umachatäxaptawa, Diosarus katuyatäxapxaraktawa. Tatit Jesucristo sutiparu ukhamarak Diosan qullan ajayup tuqiraki, sapï sarakix. Supayaw jiwasanakaru engañaskarakstuna. Ukata jiwasan nayranakas ist'apiñataki, jiwasax ukat juchararätan sakipï saraktan. Ukat jichhalunxa aka arunak parlt'asiraktan. Janiw yaqha kasta parlkiti, jan ukas Tatitun arunakapawa, ukat Tatitux saraki. Jumanak akham jaqinakäpxayätawa, Tatitun munasiñap layku Jesucristox jiwasanakaru sarakstu. Jesucriston munasiñapa, Tatitun munasiñap layku. Janiw nayat parlkiti. Janiw nan arunakaxa, jan ukasti Tatitun arunakapawa. Akhama jaqinakäpxayätaw sasina. Ukat jumanakaxa, yaqhipanakaxa akhamapxarakiyätaw. Ukampis jichhaxa q'umachatäxaptawa, Diosarus katuyatäxapxaraktaw sasina. Aka arunakaxa taqi jumanakaru sapxaraktam jichhalwana. Janiw akaxa, akan pastor Uksupar jupan arupäkit, jan ukas Tatitun arupawa. Jumanakax akham jaqinakäpta, pero ukat jumanakaxa q'umachatäxapxarakta. Q'uma tukuyatäxapxarakta. Nayaxa jariqxapsmawa. Jichhaxa jumaruxa q'uma tukuyaxaraksma, ukham jiwasaru saskarakstu. Jumanakax juchararasipkakismati. Jumanakaxa, jichhax sasipkakismat juchararat sasina, janipis uka arsxañanakamati. Ukxa Tatituruw sutichapkasma ukhama. Jesucriston wilap janis walir uñjapkasma ukhama. Ukat jumanakaxa, ukham parlasina, tukhayataxapxata. Kunjam amuyunïskamsa. Taqikinaka apawachasina. Tatitun arunakaparu. Ukham jaya. Tatitutix nayarux jumaxa aski jaqitaw sinxa, nayaxa jariqataxtaw situx jariqataxtu. Akapï Tatitun munasiñapax juchanakax layku. Jesucriston wilap tuqixa, nayan juchanakaxa q'umachataxi. Nayaxa walpï k'arisiraktha. Janiw maykutisa, ukat nayax juchararat sasina. Nayax aski jaqixtwa sasina. Nayaxa uka pachparaki aka irpiri gana tuqinsa. Ukat nayaxa, ukata suxta pachanak pasipanxa, ukata wali yuspagarakta. Taqi jumanakaxa ukhama iyawsapxam aka arunakaru. Tatitur yuspagarañäni, yuspagara.